Hapana futi, ni kuti Putine, Putine. Ni grand frère. Frère wanje ndamwe. Wo kugira perezida w'igihugu c'u Burundi. Wewe wongera perezida naragiye impene. Inzira ahiye si umugore mu nzu, ufise na mama wawe, ufise n'amafaranga 50 miliyoni mu nzu, ni kihe kintu wotangura kurokora? Notangira kurokora inoti yanje, numva inoti kwihezerege. Hello bakunzi ba Mijo Talent TV, ni mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho uherereye canke bivanye naho urabikira ikiganiro. Ndakwibutse kuri micro uri kumwe na Ange Irankunda, inyuma ya kamera niwe mukameramani wacu ameze neza yagufasha isanamu Tidoga. Today rero murabona ahantu turi ahantu muri ville hagati mu gisagara, twaje kuganiriza abenegihugu, abanyagihugu, bivana naho wize canke bivanye naho wakuriye. Tubaganirize, tubabaze utubazo tumwe tumwe kugira ngo batwishure uko bavyumva. Reka twegere umwe muri bo tumubaze. N'amahoro? Namahoro. Umeze neza? Ego. Amakuru? Ameza. Witwa gute? Nitwa Pascal. Pascal, ukorera ngaha? Eh. Reka ndakubaze, intambara yo muri Ukraine urayumva? Mpora ndayumva. Baravuga yuko iteye uruhagarara ku isi yose. Wewe iyo mw'isi yose urimwo, uri mu bamamwe bo mw'isi. Iyo ntambara hari ico iragukorako canke hari uruhagarara iguteye wewe? Kubura igitoro no kubura ibintu dufungura nyene bizanwa n'igitoro, kandi ibintu bigaca bizimba. Voilà, uwo gushikiriza umwe mu baperezida baho ni kihe kintu womubwira? Jewe namubwira ati azane amahoro, apana kuguma bazana ibintu vy'intambara. Ndabujije amahoro entre yo muri Rusiya n'uwo muri Ukraine. Byose nababwira ati nimureke ibintu vy'intambara niba bihagarike. Ngenda kubaza, inzu yawe, dufate kuba mu nzu yawe bwite, harimo mama wawe, harimo umugore wawe, harimo n'amafaranga 50 miliyoni, irahiye iyo nzu, bose niyo bari, ni kihe kintu wotangura kurokora? Jewe notora mama. Reka ndagushimire cyane. Urakoze. Bakunzi ba Bijo Talent TV, hari abagabo mbona babijunja n'ijambo. N'amahoro papa? Namahoro. Meze neza? N'amahoro nawe? Ni sawa. Meze neza? Yego. Nitwa Ange, sinzi akazina kanyu. Je nitwa Justin Ndayizeye. Justin Ndayizeye, ngomba ndakubaze utubazo dushika dutatu. Turabona ko uri umugabo w'ijunja n'ijambo. Hari akabazo ka mbere: dufate ko ufise inzu, hari mu nzu yawe harabamwo mama wawe, umugore wawe, ufiseyo n'amafaranga 50 miliyoni, irahiye. Ikintu ca mbere wotangura kurokora ni giki? Mfise amafaranga nkagira n'umubyeyi wanje. Umuvyeyi, umugore, amafaranga 50 miliyoni, ikintu wotangura kurokora ni giki? None aho we ntacyo wumvise? Niki? Nagira wacyumvise. Je mfise ici wanje norokora, wewe? Namwe murambare ariko. Je notangura kurokora mama wanje. Ah, kubera ko uri umukobwa canke kubera iki? Nawe muri ico gihe hoba hariyo umugabo wawe, akabaha amafaranga na nyoko yiwawe. Woca uhera kuki? Nohera kuri mama, namwe? Naje ngira byose nibyo. Reka ndagushimire cyane. Murakoze namwe. Yego, bakunzi ba Mijo Talent TV, turiko turayaga bisanzwe. N'amahoro? N'amahoro. Umeze neza? Ndashi. Wagire wiruka. Niru. Wagire. Ntacyo notinya. Banyita Ange, namwe babitabana? Naje nitwa Anje. Ange w'umuhungu, ntaco, reka tuyage. Uri umurundi? Ndi umurundi. Baravuga ngo intambara yo muri Ukraine ikitera uruhagarara ku isi yose, nibaza ko mw'iyo si wewe urimo. Ndimu. Wewe ingorane zimaze kugutera n'izihe? Ingorane imaze kuntera nuko mbura ka essence. Ingorane zimaze kuntera nuko mbura ka essence. Urafise imodoka? Eh. Ah, voilà. Ubura essence ugasanga ubuzima burahagaze. Bugahagarara nkabura ukuntu ushaka kwidéplacer. Uwo kugira amahirwe yo kuganira n'umwe mu baperezida bahariya, ni kihe kintu woterera? Uwo mama yo kuganira n'aba perezida bo mu ibyo bihugu birimo intambara. Icyo nokora cya mbere niko nobabwira bagahagarika iby'intambara. Hanyuma kugira Bagahagarika uko nyene? Bakagira bakumvikana mu bisanzwe, hama iby'intambara bigahagarara, hama nyene ubuzima bukabandanya. Akabazo kanje kagira kabiri: inzu yawe irimo umugore na mama wawe, ni exemple ndaguhaye, irimo umugore n'amafaranga 50 miliyoni hamwe na mama wawe, ikintu ca mbere utangura kurokora ihiye niki? None kubera ko mbaza mama wanje, tombaza papa wanje? Oya, navuze kubera abahungu mukunda bama. Dukunda abamama kubera Niko biri. nawe banze nyishure. Niko biri rero. Kubera Duhari. iki dukunda abamama? Kubera iki? Sinzi, ahubwo nsigurira. Ah, okay, nobanza kurokora mama ko umuvyeyi n'akabura ntikaboneke. Reka ndagushimire cyane. Urakoze. Nawe urakoze, gusa uri mwiza. Urakoze. Bakunzi ba Mijo Talent TV, reka twegere bamwe mu ba vendeurs bo ngaha kuri Benday tubayagishe n'amahoro. Ni sawa. Ndesha. Je sinzi kuresha ngo nganda gutonga. Avuze ngo yoca ndesha. Ndakuresha n'amahoro ngo ndakuresha. Meze neza. Kimwe meze neza cyane. Witwa nde? Jewe nitwa Payas. Inde? Payas, banyita Payas. Payas. Force qui force toutes les forces qui ne sont pas fortes. Ukora ngaha? Every day mba Udandaza uduki? Ibona nyene mba ndiko ndarondera akajumu nyene. Urabona yuko afise utuntu twiza cyane, abakobwa bifuza amapantaro size zose. Abari size, aba big size, abantu b'abafiye, abafiye célibataire, aba mères dovi bose aha nyene ndabaha keke. Turabona wowe nta kibazo na kimwe. Ngorane nimwe mba fise vraiment, ibintu ni good, ni good, ndashima. Baravuga yuko intambara yo muri Ukraine iteye ikibazo hano mu gisagara canke ku isi yose. Wowe ingorane imaze kugutera n'izi? Inzara, ehe, nguma nubitse umukanda, urabibona ko eheraba maze eheraba ehe bogare maze imyaka 3 samanje truwaza sama. Niyo ntambara imaze imyaka Reka reka, none nibitanga ubu nyene n'igitoro caciye kibura, ntubibona? 3. Wowe washonje kuva kera. Igitoro nico cabitumye kubera imari. Umaze imyaka 3 utarya. Amezi 3 base. Amezi 3 nizo ntambamye wovuga ngo zaguteye? Yonyene, ni amezi 3 keke. Yego. Reka ndakubaze rero sha, keke warikuye hariya? Ya mugo, gusa nawe uratese. Arakeya. Keke mugore kuramprofita gose wewe kameme, oya. Yaga uwo kugirira amahirwe yo kuganira n'umwe mu baperezida ba hariya, ni kihe kintu wamubwira? Ega nkujya ntacyo namubwira kuko ntacyo yomfashe, rega vyongora kumushikira uriya, oya yo. Muri kuri televiziyo, uribaza ko bitazoshika? Kuri televiziyo yampaye isuka data, reka ninyegeze uromere nkuku, oya ye keke, ah? Reka ndakubaze akabazo kagira Kuri RTNB keke, oya keke, nukuri kw'Imana. Gira iciyumviro rero uterere. Keke nambe nibibi, oya. Uri ku kazi. Aya vraiment nawe urampro, aya bogare nawe ndakese, braza, nawe ucukora umuti nkuko, braza, ndakese. Uri ku kazi. Braza, reka braza, uri kurakora, keke, ndi ku kazi, bandanya rero twumve keke. Yego, niko ndakubaza ati wogirirwa amahirwe no kubonana n'umwe mu baperezida ba hariya, Canke na Zelensky. Ni kihe kintu wamubwira? Ujya namubwira kwera banza ntware yo hariya manze nkora umuti, reka namufashe. Umuti. Kandi bari mu ntambara. Yo no cenge nakumufasha kugwa. Wafasha nde mwabo babiri? Ish, grand frère, rega Putine ni grand frère, hapana Putine, kuti Putine, Putine. Ni grand frère. Frère wanje ndamwe, my grand brother basi, my grand. Voilà, uwo mubwira ngo agutware hariya kugira ngo Nkaca ndamufasha nyene gukuramo ingorane zose ziba zihari, tukabitunganya kugira ngo ibintu bigende neza, keke urabizi, kugira turonke akaro. Reka ndakubaza ababazo kagira kabiri. Ufise umugore mu nzu? Shantari n'umusheri ngira kwera. Nta n'umushari ufise? Asha ndikirofa c'umusore kunyene. Ntaco dutaha tugikemuye. Reka ndakubaze, reka. Muremure cyane wewe. Turabiganira, nta kibazo. Kugenda gusomera. Reka ndakubaze akabazo kagira kabiri. Ufise umugore mu nzu, ufise nu rindira. Numbwire ngo ufise umugore, ndikirofa. N'akarorero, akarorero urakazi. Ufise umugore mu nzu, ufise na mama wawe, ufise n'amafaranga imiliyoni 50 mu nzu, inzira ahiye, ni kihe kintu wotangura kurokora? Notangira kurokora inoti yanje, numva inoti kwihezerege, inoti nayo ni hatari. Umugore n'umuvyeyi ugaheba? Reka ubanza abajya ubanza ukareka, niko bo bafise amaguru biruka gusa, inoti neza kwiruka, ahubwo banayibonye nabo baraza kunyegeza, niho nakubwira ati bayitoye. Inoti bra, reka sha, reka ma. Petit frère wa Putin arahumye. Inoti niyo mba nkeneye kwanza, niyo mba nkeneye, ahubwo rampe na bibiri nza kugura akaropatate. Ntaco turavuga agaki. Akaropatate duse canke akaromanioke. Urafunga. Kugira nsubize inzoka kuri position, numva inzara nafunze n'amatwi vyasi. Voilà. Reka ndakubaza kandi kibazo. Wowe kugira perezida w'igihugu c'u Burundi, ikintu ca mbere wakora niki? Bandagije impene bangire perezida, wowe wongira perezida naragiye impene. None nje no mu wa mbere cemba perezida, ndakesera ryobobobo. Ivyo kora. Kuntera agateka keke, reka nk'ubu sinoba perezida kubera sinigeze niga, sinaciye no mu wa mbere, naragiye impene, ingurube, sivyo? Urabizi nawe uragira ingurube. Reka na perezida arorora. Oh, ujya bazi kwandika n'izina ry'iwanje, je ntageze kwandika, oya ndabishobora mugo gusa urudome rumwe no kubwira nkuko sinzi no gufata ikaramu ndavyandike. Amahirwe rero urayahevye. Bakunzi ba Mijo Talent TV, nizeye ko mwaryohewe n'ibiganiro vy'iwacu. Yari Ange Irankunda avec Mijo Talent TV. Abenegihugu canke abanyagihugu, murumvise neza yuko hari intambamyi ziriko ziraba kubura ry'igitoro. Rero umuntu wese agize ico yumvise canke yumvise ico aterere, afise ico yoterera, arashobora guterera kugira ngo abenegihugu canke abanyagihugu nabo bareke gutubika umukanda mu nda. Reka tubabwire ko tubakunda cane. Ciao ciao.